ngithi sawuhlamba sibizele umsebenzi Jesu wapheliswa washaya ihari usenza usebenza nje ngoba naye uYesu uhlolise bene. Amen. Kodwa kufuneka siwa Jesu mayelu akabuyeli uthetha amagama. Jesu senzele ukwehluleka. Sewulehluleka nje phela. Akukho ukuthi inkosi mina ngingakwazi ukukhuluma mina Jesu nomyeni wami leka ngamufumene mina umkami hayi bekangihlupha angangilaleli akangena Jesu. Amen. So. Ngoba wazithwala izono zakho. Amen. Okukhulu kuhlonipha umuntu yebo bayena basahlonipha kodwa akufuneka athathe indawo kaNkulunkulu empilweni yakho. Mina sengivumele angikusebenze mina bengihlala ngivakabona onola kodwa azange ngikhuze Jesu wathi bekuthi makuvuka ivesi ngithatha ibhayiseni yami ngimemfake efaka uyamemeza ukuthi angibuyele emasimini yizithwe ngani ukuthi senomsile angikakhi kudla kwami ngiziswele ngingenamanzi ngimane ngibuyele emasimini ngingakalifi phambili. Yes. Athi akuboshele ubuyelwa emasimini bengizonela kuhamba ngilambile kodwa masengivela ngizizwe nginamanzi. Amen. Ngithi asingephuzwa ilungelo lethu noJesu. Wonke umuntu ubizwe nguJesu wamfela. uJesu mayisifela uchaza uthando asithanda ngalo. Uyamthanda umuntu zinani kakhulu izinto ayidalile kodwa umuntu uphambili ngoba yindlu yakhe. Uthi lapha kwiSaya 66 uyabuza uthi ngoba izulu liyisihlalo sakho sobukhosi nomhlaba uyisenabelo sezinyawo zami. Uthi-ke indlu eningakhele yona eningahlala uJesu akahlale endlini nje uhlala nomuntu. Mangabe ngesinye nesikhathi sokuvumela uhambile ufuna laba azaphuma engqondo bafuna. Yes, Lord. Angene ikhono lakho lokuhlabelela lisebenzise ngokungcwele aza kuye manje ulisebenzise ikhono lakho mawuphiwe nakekela lelizwi ngoba isinkwa sempilo. Jesu bonakaliswa emzimbeni yethu washaywa wahlutshwa kodwa bakhethile bahamba nabezifo. Makathi yena ukhuluma ngokuthi umuntu ofuna ukuzalula makazidele athathe isiphambano amlandele akazange afihle ukuthi impilo yokumkhonza inezingozi. Zikhona izingozi endleleni kodwa sihamba ngokumethemba ngoba uthi nakulabaphrofethi abadala Jeremiya hamba ubatshele ungabesabi ngoba mina nginaba
mawusuka